Ninawasalimu tena wapenzi wa shene ya YouTube Kwiga Indimi TV Rwanda. Ndabasuje nanone mwe mukunda shene ya YouTube Kwiga Indimi TV Rwanda. Tugeze ku kwiga igiswahili isomo rya 20. Niba udukurikiye ukaba utarakanda subscribe, bikore nonaha ukore like ndetse unasharinge ku nshuti n'abavandimwe amasomo yacu. Reka dutangire isomo ryacu ry'uyu munsi. Hapa tuna mtu muzuri, umuntu mwiza. Niba mubibona, tugiye gutangira turebera hamwe amagambo agaragaza imiterere y'umuntu. Dufite aha interuro ivuga ngo mtu muzuri, umuntu mwiza. Aha tukagira interuro ivuga ngo muti mudogo. Muti igiti, mudogo gito. Muti mudogo igiti gito. Hapa tuna mwalimu mukali sana. Mwalimu ni umwarimu, mukali ukaze sana cyane. Mwalimu mukali sana, mwalimu ukaze cyane. Hapa tuna muzigo muzito, umutwaro uremereye. Zito bivuga kiremereye. Twavuga muzigo muzito, umutwaro uremereye. Murabona ko turi gufata muzigo tukayisanisha na muzito. Muzigo muzito, umutwaro uremereye. Hapa tuna mtoto mchafu mufupi, umwana wanduye mugufi. Mtoto umwana, mchafu wanduye, mufupi mugufi. Mtoto mchafu mufupi, umwana wanduye mugufi. Hapa tuna mikate mitamu michache, imigati. Mikate mitamu iryoshye, michache mike. Tamu bivuga kiryoshye, chache bikavuga gike. Twavuga mikate tukabisanisha mikate mitamu michache, imigati iryoshye mike. Tuendelee. Hapa tuna mizigo mizito mingapi. Mizigo mizito mingapi. Imitwaro iremereye ingahe. Ngapi bibaza umubare w'ibintu. Ingahe, bangahe yabara abantu. Aha dufite mizigo mizito mingapi. Imitwaro iremereye ingahe. Hapa tuna watoto wangapi wanasoma. Watoto wangapi wanasoma. Abana watoto wangapi, bangahe, wanasoma, bari gusoma. Hapa tuna anaficha mikono michafu. Kuficha no guhisha. Iyo tuvuze anaficha bivuga ari guhisha ibiganza, mikono, ibiganza michafu byanduye. Anaficha mikono michafu, ari guhisha ibiganza byanduye. Hapa tuna mwanafunzi munene murefu anachukua mfuko mudogo mfupi. Mwanafunzi munene murefu anachukua mfuko mudogo mfupi. Mwanafunzi bivuga umunyeshuri, munene ubyibushye, murefu muremure, anachukua atwaye, mfuko umufuka, mudogo muto, mufupi kandi mugufi. Mwanafunzi munene, umunyeshuri ubyibushye, murefu muremure,
anachukua atwaye, mufuko umufuka, mudogo muto, mufupi mugufi. Ni muto kandi ni mugufi. Tuendelee. Hapa tuna mpishi mpya anapika mikate michache. Mpishi mpya anapika mikate michache. Mpishi bivuga umutetsi, mpya mushya, anapika atetse, kupika no guteka, mikate imigati michache mike. Mpishi mpya anapika mikate michache. Hapa tuna wazungu hawa. Aha tugiye kurebera hamwe amagambo yerekana aho umuntu cyangwa se ikintu biherereye. Handi tuvuga ngo uyu, uriya, aba, bariya. Hapa tuna wazungu hawa. Aba wazungu. Hawa aba bakwegereye. Wazungu hawa. Mpishi mzuri yule. Yule ivuga uriya, bivuze ngo ntabwo akwegereye, uri kumureba mu ntera. Uriya. Mpishi mzuri, mzuri ni mwiza. Yule. Uriya mutetsi mwiza. Mpishi mzuri yule. Miti mirefu hii. Ibi biti birebire. Iyo ari ku bantu cyangwa se ku nyamaswa turavuga ngo hawa. Yego, bivuga ngo aba. Byaba ari ku bintu tukavuga hii, ibi. Urugero, miti mirefu hii. Ibi biti birebire. Iyo aza kuba ari abantu twari kuvuga ngo watu warefu hawa. Ariko ni ibintu, aho kuba hawa biraba hii. Miti mirefu hii. Ibiti, ibi biti birebire. Hapa tuna watoto wadogo wale. Watoto wadogo wale. Bariya abana bato. Watoto n'abana, wadogo bato, wale bikavuga bariya. Kwa ngo n'abantu uri kurebera mu ntera batakwegereye. Uravuga uti wale. Watoto wale. Watoto wadogo wale. Bariya bana bato. Tuendelee. Aha tugiye kurebera hamwe uko dukoresha utu tugambo twifashisha iyo twerekana ikintu kitwegereye cyangwa se kiri kure yacu, cyangwa se abantu batwegereye cyangwa bari kure yacu. Hamwe twabonye mu cyiciro cy'amagambo aho mu ihinduka wa mu bwinshi, ubwo ni ku bantu n'inyamaswa. Iyo umuntu akwegereye ari umwe uravuga uti huyu. Urugero, mutoto huyu. Uyu mwana. Uri kumureba iruhande rwawe. Baba benshi bakwegereye ukavuga uti watoto hawa. Aba bana. Watoto hawa. Yaba ari umwe atakwegereye, ari mu ntera, uri kumureba atakwegereye, uravuga uti yule, uriya. Urugero tukavuga ngo mutoto yule. Uriya mwana. Baba ari benshi batakwegereye ukavuga wale. Mfano, watoto wale. Bariya bana. Watoto wale. Noneho iyo tugeze muri cya cyiciro cya mu, aho mu bwinshi ihinduka mi, ubwo ni kuvuga ngo ni ku bintu, ntabwo ari ku bantu, ni ku bintu. Iyo ikintu kikwegereye turavuga ngo hu. Ntabwo dushyiraho yu, turavuga ngo hu. Bitewe n'icyo ari cyo, hari naho tugera tukavuga ngo hiki. Kitu hiki. Ariko
yaba atari muri icyo cyiciro twaba who. Urugero turavuga ngo muti who, iki giti, muti who, iki giti. Ntabwo ari who, ahubwo tuvuga muti who, iki giti. Icyo dukora ni ugushyira ubutinde kuri iyi u. Byaba ari ibiti byinshi tukavuga ngo miti he, miti he, ibi biti, miti he. Yaba ari ikintu kimwe kitakwegereye uri kucyerekana mu ntera itakwegereye, urugero igiti, tuzavuga ngo muti ule, kiriya, muti ule, kiriya giti, muti ule. Yaba ari ibiti byinshi cyangwa se ari ibintu byinshi bitakwegereye tugakoresha ile, biriya, ubwo tuzavuga ngo miti ile, biriya biti, miti ile, biriya biti. Izi ni ingero naguhaye, nawe ushobora gushyiraho ingero zawe cyangwa se bitewe n'icyo ushatse kuvuga ukaba wakoresha izindi ngero zitandukanye n'igiti nagiye nkuhaho urugero. Tuendelee. Reka turebere hamwe noneho amagambo atandukanye kugira ngo dukomeze twongere ubumenyi bwacu mu rurimi rw'igiswahili. Hapa tuna neno kuandika. Kuandika, kuandika, bivuga kuandika. Kuandika, kuandika. Hapa tuna kuangalia. Kuangalia, kwitegereza, kureba ikintu cyangwa se kureba umuntu umwanya muremure. Kwitegereza, kuangalia. Nanone kuangalia bivuga gushishoza. Hapa tuna neno kuchagua, guhitamo, kuchagua, guhitamo. Hapa tuna kucheza. Kucheza, gukina. Kucheza, gukina. Hapa tuna kuendelea. Kuendelea, gukomeza. Kuendelea, gukomeza. Na hapa tuna kufunika. Kufunika ni ugufunika cyangwa se gutwikira. Kufunika. Tuendelee. Hapa tuna neno kukohoa. Kukohoa, gukorora. Kukohoa, gukorora. Na hapa tuna neno kukubali. Kukubali, kwemerera. Kukubali. Hapa tuna kukumbuka. Kukumbuka, kwibuka. Kukumbuka. Hapa tuna neno kumaliza. Kumaliza, kurangiza cyangwa se gusoza. Kumaliza. Hapa tuna neno kunawa. Kunawa, gukaraba. Urugero gukaraba intoki cyangwa gukaraba mu maso, tunasema kunawa, gukaraba. Hapa tuna neno kuomba. Kuomba ni ugusaba. Kuomba, gusaba. Kuomba samehe, gusaba imbabazi. Kuomba, gusaba. Tuendelee. Aha turagusaba kudukorera subscribe kuri channel yacu, udukore like ndetse unasharinge amasomo yacu ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo Kwiga Indimi TV ikomeze igire abantu bayikurikira benshi bakurikira amasomo yacu. Asante wapenzi wangu, murakoze inshuti zanjye, reka tubonane ubutaha mu isomo rikurikira.